Demat deoc'h entolagadirio e vo kaoz deus arzoù gannion monarim da zijolei labour al livourez anapreden, met da genta 7 uorzel war keleier ar vro. Et 10 000 €. Setu ar pez a c'houlenn diouiez ar gevredigez keren skolioù diouiezek publik a kelenomp kevredigez kelenerien ouz a rektordi. 10 000 € da bepini. Rager vezo ne vicheke douge deus a lezen molak var gelen ar yezou randvroel, nag deus a renem gleo stad randvro be sine de raozoun e daouvil daou var nugen. Ar pal a oa tremen deus ugen mil skoliat en entenou brezonek da dregond mil e daouvil 6 var nugen, met ervez ar c'hevridigezhioù nevez griet nentra gant ar stad a dizout an iverze. Setu perag o deus divize laka gwaz gant ar goulenn digolze gant chikour ur rabinet alvokat, daouvizen deus a rektordi da respond deho, a rog m'ave fait sezi set a les varn melestradurel ganto. Nag ur gaer a dro zo begret gant ar skipper Nicolas Lunven var gours ar Vendée Globe. Gout e bez a dibabet un en kornog eo tremenet deus an 9 plas a tregont d'an 1 plas ar mintinman. Pem kant c'hwer 1000 mor a pevar ugen, zo bet redet gantan da la rede ouspen 1000 kilometrat e treant daouzek hag an trizek a viz du. Trere va rekord ar vras a hed treuzet din d'an pederorvez varnugen gant ur va gimoka. Emañ a lestras e tre an inizi Açor a Canariez, nepel deus Madera. Allez, ça déboîte, on est en train de passer à côté de Madère, là, le vent est revenu. Echent ta plas e kaverato Johan Richom hag en trede Thomas Ruyan. Et deom bremañ d'ober anaoudegez gant al livourez anapreden a wene dio stank gant e bro hag e endro. C'est dahe un triketra, un arwez a vrou iverzon din d'an bar liva anapreden. E hunan e deus desket ar vaouez liva, evidi flijadur da genta. Awenet on gant an endro e ben ar fin, hag gant ar pez a zo tro dro ar gevredigez. Met dreistol ar sevenadur breiz. Klas 40 skriva a tau lavarenik ouz an tolenou gant ur ster kreñ a war ma meustra di war ben an endro, di war ben breiz, da skwer eb naonet breiz ebet. Mafel d'or klevout kan a la bousset, na prenit ket ur gawen, plantit ur ven. E ben ar fin e oan awenet gant ar pez e oa ar vezet e sufrans, distrujet e oa bet kalzik a wez, evit sevel, an entiz newe hag evit gounit ugen minuten, tro dro kast, a se zo spontus, quoi. Difen an endro a difen e yez, dre an arzou. Setu da betra e gwez anapreden e buiz. A laouen eo da rana e diou garantez gant a real, a reia oan kadreistol. Régine, Col, hag artichaud, ya matre. Gant e embregerez ad a liviou e aouz atalierou da zeskid ar vugale a naout al legumaj hag ar plant endro deo. En doar eo da raiontam liou d'ur bet livet fall. E ben ar fin an arz a zo respond pozitivel d'ur gevredigez a zo a vechou negativel gant a tout ar releier a zo fall a tout hag emose e vez desket trao ez eus liamou sokial int a zo assemblez a pas dirak ur skram a zo samtre ben ar fin. Lakaat an daouarn er pri, sevel un oberen gant chikouren de lien, gant el fennou boutin an endro e c'hell don an aouen.